Martha Christina Tiahahu. Ale dong su pasti tau nama itu. Dia adalah parampuang Maluku yang punya nyali saribu. Seorang nona yang seng pernah panaku. Sudah pasti seng takisu deng seng malu-malu. Seorang nona yang garang menghadapi penindasan, berjuang untuk pembebasan, melawan benteng kekuasaan. Dia adalah simbol parampuang Kabaresi di bumi Ibu Pertiwi. Waktu berlalu, meninggallah sosok tangguh. Jasad Tiahahu dibuang ke laut. Kini lahir Martha-Martha baru. Lahir Christina-Christina baru yang semangatnya berharap seperti Tiahahu. Berapi-api labi dar Banda pung gunung api. Punya mimpi tinggi-tinggi labi tinggi dar Binaya lai. Mar yang ada, dong labi sayang dong pung pasangan daripada dong pung masa depan. Labi suka berjam-jam maeng media sosial daripada baca buku yang tabal-tabal. Labi suka bagoyang di TikTok, kas tunju dong pung montok-montok. Asal par dapa love, asal par dapa like, biking nama naik. Kalu tahang deng tong ini tarus, kapan ale dong bisa tarus? Kapan ale dong jadi wanita pendobrak? Kapan ale dong jadi motor penggerak? Jang cuma tau par cakadidi, musti biking prestasi. Jang talalu par dudu sana sini, musti berekspresi. Musti biking karya, jang cuma bagaya. Musti belajar pintar-pintar, jang cuma cari viral. Supaya jang ale dong dapa biking bodo dari laki-laki. Supaya jang ale dong hati saki. Supaya laki-laki seng gampang biking rusak dong pung diri. Karna sejatinya Tuhan menciptakan Hawa bukan untuk melengkapi Adam, melainkan sebagai penolong yang sepadan.